Siyanemukela ehlelweni lapho sisikhona, People and Places. Ehlelweni lamhlanje, benkosi lenhle, njengoba ngike ngasho ngaphambilini ngathi lamhla sizobuka wona umsebenzi wesilo semhlaba ingwenyama, ikakhulu eminyakeni lengamashumi 4 so silo siphethe lona lelive leli, neminyaka lengamashumi 58 silo semhlaba ingwenyama satalwa. Lo mhlanje, benkosi lenhle, ngitsite angilandze bantu nebenkosi lenhle bahambe naso silo semhlaba ingwenyama kusukela phansi kuze bengilamuhla. Ngitsite-ke, nebenkosi lenhle, lamhla angilandze make Senanile Gwebu, nebenkosi lenhle, lapha ngesencele sami mshiyalo wa ngabuyisa futhi make Madzandza Khanya ngala ngeceleni kwami futhi ngesencele, kanti ngesekudla, nebenkosi lenhle, nginamake Popi wakaKhoza. Kafishane nje, nebenkosi lenhle, ngidawucela ukuthi ngicale kumake Popi Khoza athi chaze kafishane nje nekunivusela emakhaya ukuthi kodwa make Popi Khoza vele ungubani. Angivusele emalangeni, ngithi chaze noma kulukhuni kutsi lo make Popi Khoza ungilamfukeni, ungikhoza ngekuthi babe Khoza. Badibana esikolweni e-university, basomana baganana, sewuta naye ke kaNgwane nga-1967, abatalwa le ebesuthwini lo gogo Khoza lo sangogo lomuhla. Suspende nearly 60 years ngikhona la kaNgwane. Angibonge malanga. Siyabonga kakhulu, make Khoza. Empeleni ngasingachubeki nakakhulu nje-ke, nangisokhuluma Siswati di phela, kusho ukuthi wakuthola ungumSuthu umshiya lowa, so sifunza nini leSiswati? Gogo Khoza ukhulele eNatal, eThekwini, angisho nje la kukhulunywa khona siZulu. Ekhaya sibeSuthu, ngekuhamba ke kufuna emadlelo ngekusebenta batali bami ke sebasebenta le eThekwini. Siswati nesiZulu ku akushiyani kangako, kepha nje kwakumangalisa nasengifika le enyuvesi, sengiva sekuthi tsi, sekuthi the, sekuthi ndzi, sengithi asengive. Kepha nje ngekuthi iminyaka yami lemitse ekukhuleni kwami bengila kaNgwane, ngihleti futhi nathishela lomkhulu wesiSwati longuye babe Khoza, ngabe sengiyasibamba lesi Swati, ngiyashomba kanye nalomhla nje, ngiyazama, kepha nje lulwimi lwasekhaya. Siyabonga kakhulu. Kunjalo, nebenkosi lenhle, indawo ya kumake Matsanza Khanya lapha, nebenkosi lenhle, sike saba naye kulolu hlelo lolu, sophinde ubuye, nebenkosi lenhle, futhi nguye lohlanganisela lolu hlelo luze libe nje. Mayekhanya, siyakuvuselela ehlelweni. Mhlambe songabachazela kabantu ukuthi wena ungubani, wakabani, futhi utalwaphi. Ngiyanivusela babukele ekhaya. Njengoba sangichazile umphathi siteshi, nginguMadzandza wakaKhanya, kodwa tala kwami nginguLaMdluli. Ngitalwa kuMakhobeni Ndluli lekulutse lutse emaSwati lamadzala lakakhona labeka bambisene kanye nayo inkosi Sobhuza. Ngekuhamba kwetikhatsi naye Sobhuza wasufuna naye langambambisa kubantfu bakhe babe Makhobeni, wamtfolela-ke mine nalabanye bantfu bakhe labasebentile kakhulu kulelive lakaNgwane. Labanye bantfu bakhe labambambisa Sobhuza ngumnaketfu lomkhulu, bekangu-commissioner, kusathiwa ngama-commissioner of prisons, nasasewethu lomunye bekangu-PS e-Ministry of Finance, nalabanye-ke labaningi ngoba sasibaningi ekhaya, but cishe sonkhana sasinetikhundla la emsebentini. Mine-ke, njengoba ashito umphathi siteshi, ngike ngaba khona la ehlelweni la People and Places, nalamuhla-ke sengibuyile. Ngiyacabanga ukuthi isikhathi lesikahle kakhulu lesi kuthi sibuye inkosi noma live celebrate 40 years we-monarch. Ngiyabonga. Siyabonga kakhulu. Khona le part loyishile ngoba uchazile make Khoza lapha ukuthi uhlanganaphi nababekhoza, bahlangana e-university, uyajika sokuba liswati kana bengumsuthu, wena ujika uba yini? Mina ngiyachubeka nje ngibaliswati. Babekhanya, strange enough, babe wababekhanya. Bebasebenza nababe wakhe lo make Khoza basele eNatal. Mina ke ngihlangana nababekhanya, ngidawuthi sihlangana esikolweni. So you can imagine ukuthi iminyaka seyimingakhi ngathola lesibongo sakaKhanya, but after iminyaka ngiyabona seyingu-53 ngenzela la kaKhanya. Nabo bala kaNgwane bangemaswati, kuye kube khona lento leyithi abasiwe emaswati, nabo bahamba bayofuna greener pastures, yasiphinze yababuyisa inkosi Sobhuza ithi ababuye ekhaya batokwakha live. Siyabonga kakhulu, make kukhona make sinalele inkosi nebenkosi lenhle, naye utawuchaza kahle hle ngoba ngiMrs Nkosi kodwa kunesibongo sakhe, naye utawuchaza ukuthi usintshintsha lesibongo ngoba kwente njani, futhi naye mhlambe kulokunye usintshintsha nje usuka eNingizimu Afrika ubuye eSwatini. Sikuvusele, make Nkosi, ungasichazela ukuthi wena usositshintsha njani isibongo uze usuke kaGwebu uye kaNkosi? Angibonge Pauline. Mina nginguSenanile wakaGwebu ngekutalwa. Lamhla njengoba asho umphathi siteshi lapha Baba Mamba, sengibitwa ngasenani lenkosi. Ngaba wakaNkosi ngekuthi nase ngicedza kufundzela bunesi, inkosi lesembilaneni njengoba ngingumntwana sitsandzane sayo yakukhandza kufanele ukuthi ingithathe njengoba nginjalo nangicedza bunesi, ngithi ngisatawufundzela kubelekisa, inginike lo David Nkosi lwabe ngumabhalane welibandla laseSwatini eSofaya. Kungako-ke lamhla ngibitwa ngasenani lenkosi, ngekwakhona ngingusenani legwebu lowenzeka Nkosi. Asiyabonga kakhulu Bongozi. Kodwa ke mhlawumbe singangeni lapha sito wishela silo semhlaba ingwenyama umsebenzi lomuhle kakhulu eyiwendile. Kodwa nje kukhona lokuhlupha hlupha kancane lapha ukuthi nobathathu nangiba basenyalalela kahle hle batali beni banithume esikolweni nabuya nemadoda. Akusho nje impela liqiniso lela ngithi make Khoza. Uthi bantwana basithume esikolweni sabuya nabuya seninemadoda. Ngathi ekukhuleni akusiyo into le lethusayo le. Ngoba nawukhula uyabuka phela nawe eveni ukukhanze lokunye kukuhle, ukukhanze lokunye lokufakela ibhuluko ungakukhanzi kukuhle. Bese sowakhetha kusike naku ke kona kona. Le singakha nako nami kungakhe engcenye naye kumakhe. Sho ukuthi ke esikolweni yebo, kepha mina nje ngangicedzile high school, ngase ngise university. Kusho ukuthi bese ngikhona kwehlukanisa lokuhle nalokubi. Akona nalama emajala khuluma lesakithi ke ngathini lulwimi lwakithi. Kepha akukhethi nawubuka umuntu ukuthi uchamuka kuliphi live unjani, ubuka lo muntu ukuthi kunebuntu yini la kuye. Ngakukhanza ke ukuthi awu cha, noma ngingalahleka ngingadi ukuthi ngiyaphi, nangahamba nalo ingxenye kungaphileka. Siyabonga kakhulu. Make Nkosi, nakuqala ngakuwe. Umsebenzi muhle kakhulu wento esilo semhlaba ingwenyama kusukela sitalwa kuze bengilamuhla. Ikakhulu nje ke futhi yaphinda ingwenyama yadlelela ikakhulu kule minyaka lengemashumi lamane solo nebenkosi lenhle yathatha ubukhosi bosolo khona. Ungabe ungathini emagama akho ekuyihalaliseni ingwenyama? Kokuqala nje ekhanya ngisho ukuthi Maswati ngitonibongela. Nisive lesinenhlanhla lengazange seyibonwe ngumuntu. Kuyangethusa futhi ngishaya uvalo njengoba athi umphathi siteshi angikhulume. Ngathi uma ngibuyela emuva nayithatha lobukhosi ibuye esikolweni. Yabeka inkulumo lapha kaSomhlolo estadium leyangikhalisa. Yathi itawuhamba etinyaweni teyise. Lokumangalisako kulele seyikwentile kulamashumi lamane kungetulu futhi yente ihambe beyibuza ngoba akunalive umhlaba ngubona ungaka lelingafisi ukuthi mane sengiyawubona le dot yelive lese iphakeme kangaka. Yekunene angati nekuthi ngathini. Ikakhulu nje ngitowubonga mina mama. Angikethi nekutawukhokha bugakho bekukhuluma. Ngitowubongela live ngibongela ngitibongela mina ukuthi noma uNkulunkulu abengasilahla senalile kwakho kuphelile thatha imithwalo yakho usondele kimi. Ngiyawuthi amen. Ngoba lele ikwentile yekunene kakunawulinganiswa ngalutho. Lokhu lesesikuko angiboni emaveli amaningi labanye banemona uyababona ukuthi banemona nje. Labanye-ke basuke bafuna kutawuthekela uyababona labatawuthekela. Kungako labanemona baye bathi yini lo ungayithola eSwatini? ESwatini uthola konke. Ikakhulu kakhulu maSwati ngiyaphinza ngiyanibongela naniyawubamba inhlonipho nekugcina umthetho nekwethembeka sisayakhashane lamhla sigubha iminyaka lengemashumi lamane kwekunene solaliphethe alithuthukisa sesihambe kakhulu mama. Siyabonga kakhulu, sibonga kakhulu kakhulu ma inkosi makhanya wena ube lihlahlandlela empeleni kubombasada. Wahambile emavela amaningi futhi solo uyafunza namhlanje ndzaba uyalibona liveka ngwane silikuphi. Na ucathanisa nangaphambilini nanamuhla ungathini when it comes to international relations ngaphasi kwesilo semhlaba ingwenyama? Ngiyabonga, ngiyabonga aqhawe ukunika leli thuba. Nasibuka emuva before inkosi Mswati ithathe bukhosi. Kusukela le kugogo wakhe nenkosi Sobhuza wesibili. Bona ngiyaye ngibabekise njengebantu that were concerned with i-politics. Bazama kubuyisa live, bazama to fight for the rights emaSwati. So bayishiya ke leyo base bona. Inkosi Mswati ke yona bese ithatha over kwako bese ke kuba kule development labo infrastructure lesibabonako social development konke lokho kwehlukile kakhulu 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 from the times of Sobhuza. Sivule ema diplomatic relations lamaningi nemavela amaningi kakhulu. And lokusitako ngilokuhamba kwayo inkosi bayibone bantu ba understand kuvamise kuba nema misconceptions ngelive lethu la ngaphandle, but nasifikile bayibona bayikhulumisa yakhuluma la ikhuluma khona tintfo tiyabe setiyajika. Sesidevelope kakhulu ke diplomatically or politically. Kukhona lenkunakako lapha Mwelase kukhona nikubalekela kononke empeleni kakhulu kakhulu ngikhule embikweni. Ngiqala kaba ngumphathi siteshi ngajika ngaba ngikhanya ngajika ngaba ngichawe. Kuhamba njani Mwelase? Angithi siyatana thina nawe naliveli yadi yini kepha ungathi uyabaleka ukuthi thina nawe sihlobo? Ngase ngabaleka. Manje ungibitela ngamphathi siteshi. Nangibingelela ngale nje ngithi Msuthu. Ngisaqhubeka ke ngisasho njalo. Sithi hlobo khulumile ngababetala wami lo ngibabe waqhawe. Yeah. Make gwebu uku address Khanya at some stage kumba kamuva. Naye uthide kodwa mphathi siteshi. Cha, uthide Khanya but Oh. namphathi siteshi. Okay. Ngiyabonga kakhulu. Cha ngiyabonga kakhulu Mwelase, sokuvakele kahle kakhulu empeleni. Siyaphinde sibuye kulolu hlangothi lokho. Makekhoza, siyaqala kuba nawe kulolu hlelo lolu, kanti boma ke bake baba khona. Simbonile babekhoza alihlahlandlela entweni etiningi. Empeleni mina bekangithanda kakhulu enasihambe naye nenkosi, abevamisa ukungithuma iChardonnay. Sonke isikhathi bese ngathi nami sikufuna noma kanjani nangumthola ngiguqa phansi, ngifuna ngithathe imali ngiyofuna iChardonnay babe Khoza, indoda lebe intelligent nakulo kusekugcineni. Kepha ke nyalo ngeke ungakhuluma, mina sengifuna kuva ngawe ukuthi babe Khoza usuka kuphi nelive aze efike la. Ngiyabonga mphathi siteshi. Ngoba ekukhuleni kwakho ufikile kulelo zinga. Nanyalo ngiyadumisa kuthi likhona lijale lesibinzi lelingatinika nje ukuthi angisakhe siteshi, ngingasehulumende, ngingasibani, ngisakhe nje ngingichawe. Kusho kona kuthuthuka kwelive nasinemajaha lafana nalo lelijaha. Kepha ke siyati ukuthi akulula futhi akamane nje wasuka waba ngumphathi siteshi. Sibuyele ke kulombuzo ngoba na ukhuluma nabogogo singayilanza lemva sihlale kuse babekhoza. Utalwa leka Hoho emvembili. Unina make dala Mlangihosi umntukulu waMswati wesibili. Lotalwa ngufana umntwana inkosi, lotalwa nguMswati wesibili. Kubuya neno ke uthatha ke uLangihosi lo babetala wa babekhosa. Babekhosa ungitishela. Maketala akaye esikolweni kepha kuhlakanipha kuyamangala lobe kulapho, kukhutsala uyamangala lobe kulapho kuLangihosi, lulaka lolulapho uyamangala. Hlanganisa ke tonke letintfo kuvele lo muntu longu-Arthur. Utholani ke lapho? Uthola buswati ti, uthola buhlakani bendalo nje bemvelo. Uthola kukhutsala. Uyakhula ke umntwana, ukhula phela phasi isandla satishela, uyashaya zonke, akakhethi ukuthi umntwana ke ngubani. Lesikolo nje lesile eceleni kweMswati the second high school kuthiwa kuseSidwashini, sacanjwa ngubabetala wami. Sesize sikhulile, sesiye high school, sethiwa ngenkosi uMswati wesibili. Lobeka inkosi kaHoho. Kusho ukuthi history nje iyachubeka. Liyakhula ke lijaha, lihlakaniphile, ligcine lise high school, Mathapha High, primary, eSidwashini, ucedzela eNzingeni. Enzingeni uyasuka uya kuMathapha. Mathapha khanza kuna tishela lomkhulu wakaKhanya. Uyafunza ke lapho, uyashuca ugcina use-university ngalokuhlakanipha. Bekungaphaswa phela kulawo malanga bo form 5, kwakuthiwa ngi-matric, Joint Matriculation Board. Waphuma waba yedwana esikolweni sonke, waphasa. Kunabo thishela Mhokong, nalabanye nje ke bothishela. Naka Asenyunivesi udibana nalabanye labachamuka eSouthern Africa, ngoba le university lebesifundza kuyo kwakuthiwa kuseRoma, yayicanjwe emakatolika, kepha ithatha bantu labasha labachamuka emaveni eSouthern Africa ne-East Africa, naboMalawi, bo-Uganda, bafundza khona le. Sesiyakufunza ke nathi ke sichamuka eSouth Africa, sifundzela ngabo yini le late 50s, early 60s, kulesikhathi kulelwa inkhululeko eSouthern Africa. Kulesikhathi bondiphethe batholakala emaveni onke eAfrika, kusuka eGhana kuya kubo Zambia, kubo bobani bobani. Kusho ukuthi leyo lokho kufunza kwakufundzisa the next generation of leaders of Africa le kulesikolo saseRoma. Le eRoma phela kwakusikolo lesasesikhona ngalesikhathi kungena bo-apartheid le e-South Africa, lebe bangafuni kufunza phasa lelo leyo regime, baphuma beta eRoma. So struggle for independence happened in the early 60s. Khona lapha eRoma kunabo Dr. Lydia Makhubu lwagcina ngiprofessor aheda university. Kunabo Dr. Butswa uLasukati. Kunabo Dr. Phetsile eMaswati lebekasuka ngala eSwatini aya ngale. Sebakhona nabo Dr. Ben Dlamini, bakhona khona le bo James Nxumalo lwagcina alapha Central Bank angugovernor. Kwakuphekwa ema leaders ngaleso sikhathi kuleyo institution, kuphekwa nema ideas enkululeko yeAfrika. Khoza ungu secretary we-SRC kulawo malanga, Students Representative Council, ukhulumela ema ngathini nje ema issues lacondzene nema students. At the same time le politiki ikhona, ithi emaveni ethu asibuyelene emakhaya siyolela inkululeko. Inkululeko ke ngaleso sikhathi nanyalo beyilwelwa ngemaphathi lala satshwako lakithi emaphathi. Babekhoza ke uyajoyina naye as a youth kulomshuqo ukuthi kufuna inkululeko ibe khona. Nase inkululeko seyi itholakala eveni, sekuthiwa ke bahambile belungu, sekutawusebenza bani la kulo hulumende? Sekubukwa emaSwati onke lawa libekafunzile ngaleso sikhathi angena emisebentini, angena enda lemisebenzi lebeyentiwa ngilaba becolonial babekhoza ke. So ucelwa ngumntwana inkosi lobeka ngundunankulu wekucala wakangwane, umntwana inkosi Makhosini, buya mfana utawubhala letincwadzi, angithi sinithumele ukuthi niyofunza. Uyabuya ke Khoza, uba ngumabhalane wemntwana inkosi Makhosini, kwakhiwa live, kufakwa ifoundation, kucanjwa ematiko ngamatiko, uba ngu-PS eti ematiko lehlukene, bo education, bo agriculture, bo bani. Esimake kucela nje ukuhlaba lwimi kancane lapha ebase studio lapha kufuna ke sisigciye emakethe masibuya dabhenze futhi uchubeke nebenkosi lenhle kulesikhathi sayo solo sikhona enhleni lapha sikhona people and places. Sethemba ukuthi nikanye nathi bangwane lapha sibuka khona sibuyeketa futhi ukuthi live langwane lisuka liyaphi, ikakhulu nje futhi sibuka nako kusebenza lokuhle kwaso silo semhlaba ingwenyama inkosi Mswati wesithathu, kanjalo nebenkosi lenhle nekuthi kutalwa kwaso nebenkosi lenhle satalwa mshelo wa namhla sesina 58 years. Konke kuhle kakhulu bangwane, kakhulu event kangwane bangwane siyibona infrastructural development, sibonile ukuthi tepolitiki nebenkosi lenhle nenhlala kahle eMaswati nayo kanjalo siyibukile lesikhathi salo nebenkosi lenhle siyabona emakethe. Kodwa ke singafika emakethe sicela kubonga bonke abente ukuthi kube semandleni ukuthi lolu hlelo lube khona nekuthi nje mhlambe basithumelele ema wishes aso sisemhlaba ingwenyama. Ake sijike emakethe, siyabuya. The main committee, management and staff of Tibiyo TakaNgwane wishes to join their majesties and the entire nation in celebrating the 58th birthday of His Majesty King Mswati III and the monumental 40th anniversary of his accession to the throne. Bayethe, wena phakathi. Public Service Pensions Fund, PSPF, proudly joins their kingdom in celebrating 40 years of steadfast leadership in Eswatini. As the nation honors this remarkable milestone, the fund reaffirms its commitment to securing the retirement futures of those who dedicate their lives to public service. As the nation celebrates His Majesty King Mswati III's 58th birthday, along with 40 years of visionary leadership, Eswatini continues to grow and evolve, building a legacy of resilience, unity, and progress. In the same spirit, PSPF pledges to continue in its mandate to protect the financial well-being of those who serve the nation by providing an excellent, memorable retirement service experience. Lunwele lolutse mbangazitha. Bayethe wena phakathi. Baphathi kanye netisebenti telihhovisi lemlawuli wetekuchumana bahlanganyela nendlovukazi kanye nesive sonke semaSwati ekuhalaliseni ingwenyama yemaSwati ngekuhlanganisa iminyaka lengama-58 yekutalwa. Khula Mlisa, lunwele loluthe mbangazitha. Bayethe wena waphakathi. The Board of Directors, Management, and staff of the Central Bank of Eswatini wish His Majesty, King Mswati III, a happy 58th birthday and proudly extend their most profound congratulations on the 40th anniversary of his ascension to the throne. We commend his visionary leadership and his unwavering dedication to fostering peace and promoting the nation's rich cultural heritage, which have guided Eswatini's progress thus far. And we wish him continued good health and prosperity. Bayethe, wena waphakathi. Sinivusele nebenkosi lenhle solo sikhona ehlelweni lapho sikhona people and places. Nasihamba siya khona emakethe bekukhuluma yena make Khoza nebenkosi lenhle asichazela kabanti ngemsebenzi wento ngibabe Khoza ikakhulu ukuze sifike lala sesikhona khona. Kanje mhlawumbe nabo sandza kungena mbukeli ngithanda kusho ukuthi ngisemkhathini womhlane nembeleko lapha embi kwami, ngisemkhathini webantu nebenkosi lenhle la basebenzela obukhulu umsebenzi kuze live lifike lapho lukhona khona nalamhla. Bantu lesibabukile nanathi nebenkosi lenhle sebancane sibabona abaliphethe live nebenkosi lenhle labasishiya nencabhayi esingemaswati ukuthi nathi kanjani nalabo labakhona namhla lokho abaphethe live ikakhulu labo labasebentela bukhosi nabo bachubeke balingise bona nebenkosi lenhle abalaba lapha embi kwami. Make Khoza bochaza kabanti ngigcine useseRoma angathi usisachubeka neRoma noma mhlambe sibheka kuphi nyalo. Nyalo sesibuya ku-2026 ngoba eRoma ku-1962 sintshintshe tinombolo. Yebo. Nasithi 2026 sibuka phela ukuthi kusasa kusakubekwa inkosi. Inkosi lebe ngumakhosi etive kusasa inkosi uMswati wesithathu. Ithatha kuyise njengoba ashito nje make senanile nasi se stadium sasikhona phela nga-1986 na aphakanyiswa afunga embi kwesive ukuthi utasihola ahambe etinyathelweni teyise. Kepha lokho kwangithinta kakhulu mina, ngangikhona nami le stadium. Wathi le lijoko lomthwalo ngiyethweswa so early in my life. Tehla tinyembeti kithi sibomake. Kwahela. He was 18 years old. How many 18 years olds can lead a country? But ukwendile wekunene uNkulunkulu angumsidi wakhe. Kwaze kwaba la. Nakunjalo ke loku lengithanda ukuphakamisa ngoba kude isikhathi. Uthi wekunene ucela ngebirthday yakhe, ngema birthday akhe. Uthi ucela sipho sekuthula eveni, esiveni. Ucela lokho nje. Yebo singamphatha inkomo netimali nani nani kepha yena uhambisa embili ukuthi ucela kuthula. Kugcinekile ke kuthula kunalive. Kungesilula phela ngoba kugcina kuthula kusho ukuthi wonke umuntu ujabulile, konke kuhamba kahle. Kepha nje nawubuka leSwatini uchathanisa nalamanye emave eAfrika nasemhlabeni nje wonke. Singulelinye live lelinako ukuthula. Laba mangalako nabafika babuya ngephandle kuthi hawu lelive lona liphumelele ngani njani. Kuthula ke bekunene akusiko kubinza noma kubinziswa. Kuthula ngiko nje ukuthi sibuyisa umoya phansi ngekuhloniphana, ngekukhulumisana, kepha khonapho sibe sikhuluma emaqiniso. Ngoba kuthula kuyengana kungalibulala live, kubabulale nebantu. Ukhanze ukuthi lo lokhuluma liqinisa senguye lo sasitha. Kepha ngiyakubonga mina ukuthi uNkulunkulu siphile lokho kuthula, asichubekeni Maswati sikwakhe sikuveluishe sibhobokelane kukhulunyiswane. Ngoke lokhu tawusinika ukuthi kukhonse naloku kuthula nalentuthuko lesiyibonile ichubekele embili. Angibonge malanga. Siyabonga kakhulu make Khoza, kuhle kakhulu, siyabonga kakhulu. Sekuyibekile incabhayi ukuthi silo semhlaba sicela kuthula kanjalo, nayo Maswati kanjalo. Akende kona lokhu lokushiwo ngiso silo semhlaba ingonyama, sipho sekuthula. Sibhekile nakusasa nebenkosi lenhle ingonyama iphinde sinike indlela ukuthi mbaba mambana sisuka lapha sesibheka ngakuphi. Make Nkosi, ube khona isikhathi letiningi, sikubonile unawo emakhosi, sikubonile usebenza lomkhulu umsebenzi. Ingabe i-advice yakho namhla ingathini ekulesimo lesikuso lesinasuka lapha bambamba, ubheke ukuthi sibheke phi wena? Angibonga Maswati lamahle. Ngawuphinza kute kuthi lokuthula la kusho make khona lokwacelwa ingwenyama imihla nemalanga kube khona. Msana ulahleka, asisulahlekelwa inhlonipho Maswati. Inhlonipho lesisilahlekele lengibona ukuthi ngiyo letawubanga labantwana lesibatele labala emgwaqweni bangasebenzi, basishaye, basigcobe ngematshe. Lelive live lenhlonipho ngoba live lebukhosi. Ngihambe nabo sigaba ngenhlonipho, imdzala kangaka kodwa bengiwa phansi, hhayi ngoba kumbe kukhona kula engadini yeliswati inhlonipho Maswati. Lesikubonako nyalo lokutawubulala nomsebenzi lomuhle kangaka wengonyama, ungathi kuyasilahlekela lokuhloniphana. Lokufuneka fika nje nangu chawe ekhanya akunafika khuluma namathi, yebo nagogo, kungukuthi nekuthi cha, nangabe kukhona la takufunako, oh gogo gwe noma gogo nkosi, kunje kunje. Le nhlonipho ngiyo le ngiyona le ngiyona yakha lesisekelo sekuthi sibe nenchubela phambili. Lengithi angiqhubeke ngihalalisile Maswati, ngiyanibongela ngoba nalo make wale nkosi lendlovukazi, bantu labatimisele kulibona leli live liqhubekela embili. Kepha uma laba labangibona babasekele baqhuba lokhu, fanele kuqhubeke, bangananhlonipho, bade kuluvelo, kungenakukhanya ukuthi la usebenza khona kuyakhanya, ngoba uma ungananhlonipho, ungawati umthetho, ungagcini umthetho, utabalisela. Abasite bekunene kume lenhlonipho ukuze kuthi live lenkosi yebantu iqhubeke nalo. Mina ngimtshelile nangicala ngathi noma sengingahamba sengulendile lami ligalelo lengafika nakhona kusobhuza wesibili, ngithi awu, live liyacicima wena waphakathi. Angibonge Maswati. Siyabonga kakhulu. Inhlonipho nebenkosi lenhle ihamba embili, njengoba asashito lapha nebenkosi lenhle make sinale nkosi, mase sinale nkosi nebenkosi lenhle, usebente cishe nawo omabili emakhosi nebenkosi lenhle. Nalamuhla uma unganakisisa kahle hle la sikhona khona ku-stairs nebenkosi lenhle, kube lukhulu kakhulu ukuthi efike la, bekungakafanele empeleni azete lapha, kepha ngishisekelo nebenkosi lenhle uzame tonke tindlela tekuthi aze ete la ka-channel emaswati. I-channel emaswati ke nakungabangwana ukuthi inetitebhisi etikhuphukako, kube lukhuni kufika kwakhe lapha nebenkosi lenhle, lokukhomba kona kwekuthi unenshisekelo lengakanani yekutawukhuluma naye into la ikhulumako. Lokusho ukuthi nje lowo muntu alalelisise kabanti lokhu lokukhulunywa nguye lapha. Make Nkosi, make Khanya, naku la sikhona, sesiphinde siyachubeka siya embili, sekubonile emuva wakuteka lokutekako, so ungathini wena i-advice yakho nekubuka nje imisebenzi leminye nalokunye longafisa kusho ngaso silo? Aw, nami ngiyadumisa benginene kuthi naku sekuphele iminyaka lengu-40 ingwenyama isesitulweni. Bekungasima lula nasitawubuka emuva. Sekuphele ngitawuthini, a generation, it's 40 years now. Bantwana labatalwa nayibekwako sebabo babe sebabo make nyalo. Lokubuhlungu lokufuthi kuthi bantwana balamhla bakwati kuthi siphuma phi nalelive sine nje, njengoba nisibona sihleli la sobathathu. Ekubekweni kwenkosi kwangasimalula, bengithi kumbe make Khoza utawufika kuko loko. Kwaba khona bu ngawuthini, kubangisana, kubangwa kuthi le nkosi lekhona kufanele yini ukuthi ibekwe. Ngitekela laba labancane labangayati lendzaba. Basukuma ke labaningi bathi cha, inkosi ngiyo yona le. Amongst those kwakunabomake, sasibanengana nje impela, labanye sebahamba, ngiyabona sasila kubo 8 9 2 labangekho la studio basaphila. And amongst them kwakhona nabo babekhoza lokungabo labema bamela lelive. Inkosi lebekuthiwa angeke ibekwe la, bese kufike nestage sekuthi kulo 40 years la sithi siya celebrate, sisa celebrate the kingdom of Eswatini. Ngesikhona khona ngabe si celebrate the Republic of Swaziland. Ngitawuthi ke bantu abami, asilandzeleni umlando, sibuke umlando ukuthi uphumaphi. Ngiyade ekuveleni kwethu kwaqala la kakhomna kethu kwaba netinhlamba, kwaba netinkhulumo, besolo sithuleleni singakhulumi. Bakhona ngoba sikhuluma ngoba sebahamba laba lebesikhuluma ngabo, bekungibona la beba anti monarch. Cha, basekhona phela, siyathi basakhona, basaphila labo labeba thina basibita ngetimphaka. Ngidawuthi nami tisekhona leto timphaka tabo, tisekhona leto tintsatseli tabo, atisukume tikhulume liqiniso kutsi umlando wakangwane watiwe. Abete nabo batowukhuluma, bangaloku basithuka la through the media. Ngiyati kutsi people and places is open, is open to everybody. Ngingasho njalo mina ukuthi umlando asibeke liqiniso. Siyabonga kakhulu Makhanya, umlando asibeke liqiniso, usho njalo lapha Makhanya. Empeleni thina singama journalists sihambe nalo lelive kusukela ebenkosini, yebo sikona silikhanze ekhasi la ku reporting, kodwa nje besiphila khona la cishe sikwati konke bangwane nekusebenza kwaso silo. Mina ngibe nenhlanhla ke futhi kakhulu ngoba cishe konke lokusebenza kwaso silo bengikushutha ke mina, bengihamba nako, ngisuka nako ngiyelela, ngisuka nako ngiyelela la ufike wabona khona. Uyabona umuntu lomunye vele intelligence italwa le ezulwini ite lapha emhlabeni, ngoba nawe bathi uyabuka esinye isikhathi, nawe bathi uyabuza, awu sitawuphuma la, awu iphumile ujayele idele kandaba nebenkosi lenhle. Futhi lesi sikhathi liyenta i-decision bamba lime lithi ngci, uthi nathi uyayibuka i-decision yayo, yathi vele bekungiyo lebe ngikucabanga mina kusiko. Uyabona ukuthi le nto lethi iyaprogrenya lezulwini, kuyasethwa nje, kusethwe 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 kusethwe, bese-ke nathi ukhanze ukuthi mhlambe akasethwa kahle hle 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 hle. Ngingovele kufuna sigcine silandzelwa lamakhosi, silalele wona kuthi yathini, ungaticabangeli wena kunene, ulalele wona emakhosi. Make Khoza, sowuvalelisa nje kulesikhathi sanyalo, unga-advise uthini wena kubantwana? Sowushito make Nkosi kwekuthi ufuna inhlonipho, wena-ke ungathi akwenteke njani nyalo? Chawe, kulabasha ngingacala ngekubabongela kuthi baphila esikhatsini lapho libuyile lakangwane. Sekukuwe kukithi kuthi siwabambe lamathuba lawo lakhona, phindze siwakhe, ngoba kukhona lokuthi utawube solo ubuka lomunye ukuthi utakusida. Sukuma utiside, emathuba avulekile. Nangu umphathi siteshi usakhile, siteshi sakhiwe nguye ngekukhuthala kwakhe ngemathuba lawathethe. Kepha nase ubamba emathuba ubokwati ukuthi nebulukhuni butawuba khona, ungabe sewuyayekela, ngoba lawo leto tinkinga tiyakucinisa, tiyakukhulisa. Asimbonge uNkulunkulu ukuthi usinikile nalithuba lekuthi sibe khona kulesikhathi sanalive. Ema problems, challenges akhona, kepha likusasa likhona lelichakazile. Siwafisele emakhosi nagogo Ndlovukazi, simbonge, simthumisele, ngoba ngaphandle kwakhe phela ngale lelijaya alikho. Simbonge uNkulunkulu kuko konke, amen. Ah sibonga kakhulu Michael manje bengisafuna kubuta ukuthi utawuteka ya 2026 noma ya 56 kodwa ke cha namhla kube neutral. Mayinkosi, sovalelisa, angabathini amagama akho ekugcina? Kwekugcina, Maswati lamahle lanenhlanhla, kunibongela ngoba mina sekufanele ngishiye ngihambe, kunibongela naningaqhubeka niphathe kahle labaphathi benu, lenkosi banenina labaze bafika laba banani. Ngikuthandazako kakhulu uNkulunkulu ukuthi wekunene akamphe bantu latabasebenzisa babe neliqinisa, babe nesihawu, bangabi namona nento, basebentele ukuthi inkosi ibone ukuthi ufike senanile wenta nako nanako, hhayi ukuthi mbe mhlawumbe ukuthi akente nje kuphela athi umuntu ayekela nayithi inkosi ihambe ekhaya senanile, athi ukuthi ngishiye ngende lokutawusita umntwana nemntwana nemntwanami, hhayi ukuthi ahliphide ahliphide ashiye aphume ahambe. Ngiloko ngiyanibongela, Maswati lamahle. Happy birthday, Your Majesty. Maswati si angathi singathini, qhubekani, kungathi kuphinde njalo kulo 40, kuphinde ngigede lomnye 40 nalomnye 40, so nale nkosi yenu. Ngiyabonga kakhulu kanye. Asibonga kakhulu, Mankosi. Kuneligama lelisha mwelasele ngilitholile lapha kulamalanga lawa. Naleli gama ngilithole ngawe nawusikhole kithi la channel eMaswati, lapha babhale rugby celebration, kanti kuthiwa rugby celebration. Yathi bengilicala leli gama, bengilicala baba, ngoba nami ngithi ngabe ngisho ukuthi ngabe vele bekudlala irugby yini noma mhlambe kunjani. Nase ngithi ngiyathathisa namhlanje, uyathi vele babhale kabi labantwana, kuthiwa rugby celebration. Besibhale rugby thina lapha, ngabona sengathi besitakwati ngani loko kube kude na inkosi, lawo magama besiyawathola phi nje. Namhla siyathi kunabo rugby. Valelisa. Awu, ngiyabonga ku Channel S, luhlelo lengilibukako, ngihlale ngibhala nakhona lengikusolako, lihlelo lisese on. Nami ngawuthi eMaswatini siyanibongela, celebrateani kahle lolusuku lwakusasa nasibeka inkosi. Nami kude lokungakanani lengete lengakhuluma etikwaloku lasebakhulumile, inhlonipho, kuti-respecta, kutithoba. Inkosi itithobe kakhulu, inkosi iyanakekelana kakhulu kakhulu kakhulu. Ngiyati ukuthi akwehli kahle kulabanye, but ngilaqala khona lokungahloniphi. Siyayicelela the peace lehlala iyicela minyaka yonke, siyibongele nelichaza lelidlalile. Ngiyathi mina mhlawumbe isikhathi sesingendlulile, sesingendlulele, but angeke ngikhohlwe nasihlaselwa yi-AIDS lapha, kwakungiyo inkosi beyihamba embili yenta lokwa nalokwa nalokwa, ingakhohlwa ukukhuluma nge-AIDS in any gathering noma ihambile lengaphandle. Kuphela kwe-topic besiyi-addressa leyo ngisese-diplomatic service. Siyabonga Mbangazitha kuba nenkosi lenjengawe. Siyabonga nawe gogo Ndlovukazi kusiphathela kahle umntfwana nekusiphatha kahle sisive sakho. Happy 40th anniversary. Asiyabonga, ngisiphe damu na rugby ngoba leli gama Anniversary. Ya, noma Rugby anniversary. Happy rugby. Happy rugby. Siyabonga kakhulu. Cha, nebenkosi lenhle, ngethembe ukuthi nivile lapha futhi nonke niyabona ukuthi bekwentekani la. Tinkulumo nebenkosi lenhle letinhle letichamuka abantu labakhuluma i-wisdom nebenkosi lenhle kufuna sasibalalela kusonke isikhathi lapha mane elokungihlupha kakhulu lapha ngimake inkosi ubhizi uthi ngoba mina nasengihamba ngoba mina sengihamba manje angi-understand kahle hle ukuthi usho ukuthi ngoba uyambona nje usemncane useqinile. Lento yokuhamba iyahlupha lena, ungakhanya sekuyawuhamba sinekucala kusale yena. Ngakho nje ngithi noma kanjani ma inkosi kusena lo 20 years lo tamhlala la eveni, siphinde sente angataba yini kodwa yazi taba kusuka eRuby kuya kuya yiphi? Kuya ku Makhanya Silver sak 60, angisho angisho sisuka ku 40 sakuya ku 50. Kuthiwa yini ke yona ke? I-gold. Golden jubilee. Igoso siyamati ke lo gold. Oh, bengithi uthi ma inkosi golf. Silver nga 60. Bani silver nga 60? Sathi silver. Silver, okay, cha, sekungcono kuyo sesiyakwada uRuby usithethe singa-understand kahle. Cha, nebenkosi lenhle, ngibona sekunakhanyisile Mabuza lapha, kulaba labahambe bawuhlola tivakashi taso silo semhlaba ingwenyama. Ngakavele sinje benkosi, ngiyamcela Khanyisile lapha kwekuthi etete ngichazela ukuthi kufike bani lamhla kulabo labachamuka emaveni benkosi lenhle labete kuso silo semhlaba ingwenyama. Ndase ngiyabuya nebenkosi lenhle ndavaza kwanyalo, ngethemba si khona silokotho siye sengwenyama lapha nathi ciye emakethe, bese ngiyabuya ngithatha yena Khanyisile emva lokho ndase ngiyabuya ngiyavalelisa. Siyabuya. Nurture Council, management, staff, and stakeholders of the multisectoral HIV response join Her Majesty the Indlovukazi and the entire Eswatini nation in wishing His Majesty King Mswati III a happy 58th birthday. As we celebrate His Majesty's birthday, Nurture pays special tribute to the King for his profound influence on the national HIV response, which has transformed Eswatini into a global model of resilience and public health excellence. Bayethe, wena waphakathi. The Board of Partners, management, staff, and tenants of Boonamall extend their heartfelt congratulations to His Majesty the King on his 58th birthday. We also congratulate His Majesty on the 40 remarkable years on the throne, marked by dedication, strength, and leadership. Long live Your Majesty. Nebenkosi lenhle, kunjalo, sesikhona futhi ku-people and places la sokhona Khanyisile Mabuza nebenkosi lenhle lokubuya khona e-airport nebenkosi lenhle kuyobona tivakashi tesilo semhlaba ingwenyama letinto latifikile. Ekhanyisile, siyakuvusela ehlelweni. Ngiyabingelela Mr. Mamba, ngibingelele nabo babukeli bomsakazo eChannel yeMaswati. Sichazele Khanyisile ukuthi kwenteke njani, kuhambe njani namuhla? Namuhla bekucala kufika ama heads of states la timenywa tembube yemhlaba noma ke temakhosi emhlaba kuwo umkhosi we double celebration lotoba khona over the weekend kusukela kusasa kuze kuyofika Sunday. Kusho ukuthi emini kufike inkosi yaseLesotho, King Letsie the Third, kwafika Rajoelina wase Madagascar, naye ufikile, kwase sekufika mengameli welive laseBotswana umnumzane Duma Boko, walandzelwa ngumengameli waseZimbabwe Emerson Mnangagwa. Sithemba ukuthi ngilomunye lofikile nguye Kabila, former president walapha e-Republic of Congo, ngibo le sebakhona eveni lapho ke. Khanyisile, umuntu kuthiwa landzela igama lakhe. Uyabona sikwenteka ngwenyameni. Yes, hlanganisa tive. Uyabona, hlanganisa tive nyalo. Inkosi yetive. Uyabona manje ke lento angiyadi ihamba one side ngoba ekhanyisile ukhanyisele nje wena. Amnanya longikhanyisa ababukeli, babukeli ngidani ngithatha nginibeke. Ngithatha nginibeke ngoba kusasa kubhekeke ukuthi angithi nje between tomorrow na Saturday kubheke ukuthi kufike mengameli wase Mozambique, kufike wase South Africa, kufike wase Zambia, Hakainde Hichilema, bese sekuba ne-special envoy salapha e-Republic of China, Taiwan. Kanti-ke i-itinerary ithi kusasa emakhosi ahlanganyela nesive sonke kaSomhlolo National Stadium, lapho kutabe kune-double celebration ye-King's Birthday 58, kuphindze kube ne-double ne-celebration ye-Ruby Jubilee, which is 40 years on the throne. Kuthi ngemgcibelo silo semhlaba siyawuvula lapha e-International Convention Center eZulwini, lelo solo sithi i-ICC, naku lokulapha opposite ka-MTN, opposite boCodec. That building is going to be officially opened. Kuningi lokutawenteka khona lapha ngekhathi, kepha chubekani nibuke mina ngidanikhanyisela babukeli. Ngelisonto we have a cultural expo letabe isesigodlweni elitsitsini. Konke lokhu sidabe sinilethela singumsakazo echawe yemaswati. Nilandzele nje Facebook yethu, nilandzele TikTok wethu, nilandzele ka-YouTube, ningahlali-ke ningabukeli tindzaba. Kusasa futhi sidabe sinilethela konke lokhu bukhoma. Siyabonga kakhulu Khanyisile. Ngicela nje kunibikela bonkosi njengoba nilapha ukuthi Khanyisile akanadi inhlobo. Nobathathu ngesimanga sokuthi bancane boKhanyisile. Kahle hle uyabantu bomakela laba la. Ngibati nje ngoba ngi-smart. Oh, smart bobani? Kunamake Matsanza Khanya, kunamake Nkosi, bese kuba namake Khoza libe kahle la ngihleli khona. Cha, nebenkosi lento cha kwehlulile Khanyisile. Impeleni bangwane luhlelo kusasa noma kanjani siyaqala, ngiyabona singaboma 7 8 sitabe sicala nebenkosi sinikhombisa kulokhu kutabe kwenteka. Basithinzile ke nabaseshayina nebenkosi lenhle, bathi cha bacela ukuthi i-broadcast yethu bayi-repeat khona lena eTaiwan, Republic of China on Taiwan. So sitabe siyisakata nebenkosi lenhle nasemaveni lehlukahlukene eNingizimu Afrika. Ngivile ke si Eswatini TV itabe ivulile nebenkosi lenhle nanayo ku DStv, wonke umuntu abukela. Lokusho ukuthi ke bangwane live la kangwane, hayi ukuthi mhlambe ligcina ukuthi kutabe kulapha ngasomhlolo, kepha live lonke nemhlaba wonke utabe ubukela lokhu kutabe kwenteka lapha evenda kangwane. Lokusho ukuthi ke nawe eSwatini awumncinyana. Ngethemba lebenkosi lenhle ngaphandle nabe khona lokusakusho Khanyisile, ngitokwathi bese sengiyavalelisa. Ngaphandle nje kwekuthi sibonge emakhosi ngoba namuhla kuphume isimemetelo ukuthi labafake tinzilo batibeke phansi, kepha bachubeke bahloniphe lelo siko, nekukhuthaza nje ukuthi sive semaswati asinyathelaneni kusasa sigcwale sibe ngangeboya benkomo lapha esingathi ke enkundleni yetemidlalo kaSomhlolo. Noma kanjani nebenkosi lenhle sisembe, noma kanjani ndaba enathi sivile ukuthi ebesimo selitulu nebenkosi lenhle bathi litabe lihle kakhulu sibili. Ngakho-ke sisemba semaswati onke atawuvele aye khona, nabe kusho ukuthi mhlambe uphathekile noma kunjani, sitabe sikukhombisa noma kanjani wena kunene lolo kutabe kwenteka kanjalo. Futhi nawo umsakato weSwatini TV naleminye imisakato nje lebenkosi lenhle letabe ikhona lapha evenda kangwane, ikakhulu nabo Ningizimu Afrika nakhona bangwane noma kanjani bahalalisa balesa sona silo semhlaba ingonyama. Ngakho sihlangene sonke bangwane sitohalalisela sona silo semhlaba ingonyama. Kuthiwa nabathi basigceka base last remaining monarch lapha emhlabeni, kunjalo bangwane. Nawe abathi ufunda iBhayibheli uyafuna lo ubi president kude ngawe wena benkosi lenhle naNkulunkulu ula evenda kangwane kusasa utohalalisela sona silo semhlaba ingonyama. Angilithatha ngilibeke lapho nebenkosi lenhle lihlelo, ngithi uma ngabe kusho wena kunene uphatheke kabi siyaxolisa kakhulu, kambe na ujabulile nathi sijabule nawe khona la emsakatweni lesibambisene nabo nebenkosi lenhle. Ngala utabachaza Khanyisile singabe e-studio sibambisene nabo bani njengoba silapha nje? Ukhona Vumile Dlamini, unalunga Magagula ku TX console, bese sekuba na Danzile lona Nkosingiphile, yes, kuma graphics, bese ku camera ukhona Siyabonga Dlamini. Mina la ngibuya khona bengihambe na Kimberly Mavuso, bese kuthi external monitoring khona Julisa Mamba. Inkosi lenhle kunjalo, sethembe sikusasa noma kanjani ndabeni nathi nasiqala wona umsebenzi uze uyoshona kanjalo nje wasachazile ekhayisile ukuthi nangemgcibelo sikhona, nangesonto kanjalo so sikhona sinikhombisa wona umsebenzi waso silo somhlaba ingonyama. Ayike lebendlovu yemhlaba loba ngceveza khwesho wabhuza longcevete umhlaba wehlane kwevela kubele ngwesimunye ngesheya ligabazi labhuza ligitse lapha kalobamba usukuthi umthethwa wayawubukela sonto fakuthi ngani abangikhanza khoma umhlaba tsangani besuke baqanqabala bayathi ndabakhanze khona nduna ngayifaka ukuthi lijobo olubheke etulu vulugede loyo kubehlala wasiqedza sililo wasigidza indlovu ngesona naye kundlovukazi inkosi indlovukazi mhlekazi nebamswati lomnyama balithuli lokungamatulu entsabeni tengwenya wasinaka bamva wabona sivala semkhulu yadungutela wangena esibanye mswati wabuka empumalanga basawuthilita umdzimba. Wabuka eshona lamaso olugogo vele lufile, kepha umuntu akandaba ukugubhuzisa kabili kathathu, waye wayisusa inkulumo engathi ngwane wonkana. Ozimajezi bayethe wena phakathi, nisale kahle.